Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Mootichi baxantino roduuwi, amuwu, annuwu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eeltoi Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni Maganu qaale Iziraanna Nehimi maxaafi aana xiinxallinanni xaa geeshsha honse xiinxallo assinoommo. Mootichu fajjo ikkiro techo tonnikki roso haa'ne xaano aninna Paaster Beyyene Baraasihu shinqoommo yaate. Baxantino roduuwa, sa'u xiinxallonke gumulora qummi assinummo'nente gede techo xiinxallonke birxichi yaannohu Worship the Lord ወይም እግዚአብሔርን ማምለክ Magano mooticha magansi'ra yitawotena tenne xiinxallo qummeessa nabbambe xa'monna dawarote xiinxallonke widira eankera albaanni Maganu addi asse maassi'ranke gede paastere huuccatto assawonke. Huuccattosi giddo gobbanke, daganke, addi addi dani aana noo roduuwa, addinni noo macciishshaanonkenna daa''ataanonke Maganu albaanni shiqqi assawonke yaate baalunku huucci'no. Maganonkenna Annanke, kalaqaanchonke, gatisaanchonke, galatu ayirrinyu ate Maganinkera ikko. Agartenna allaalte tenne yanna iillishoottonke daafira, tenne kaayyo uyiteennanke konne qaalekki mitteenni la'nammora dandiinoommo daafira galaxxineemmohe. Foolinke lubbonke giddo noo geeshsha goofimarchu geeshsha ate Maganoho soqqammayi qaalekki kullayi sayinsammora ate Maganu kaa'linke, irkisinke. Ate ayyaani ninke mereero ikkawo gede, macciishshitaari ledo ati ikkatto gede, kuni qaali wodaninke giddo gataha ikkawo gede huucci'neemmohe. Ninke borojjikki uminke qaale, uminke egenno ikkikkinni ate qaale sayinsammora kaa'linke. Ayyaanikkinni massaginke, Qullaawu Yesuusi su'mi huucci'neemmohe. Ameen. Paaster Maganu maassi'rohe. Baxantino roduuwa, techo qummeessaho haa'noyinke base Iziri maxaafa fooliishsho sasenna tonaa mittete aana noote. Tenne albano assineemmonte gede Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni la'ne ka'ne xa'monna dawarote xiinxallonke widira hinge'neemmoha ikkawo. Today's scripture verse is taken from the book of Ezra chapter 3 verse 11. I will read from the New King James Version. Brothers and sisters, you remember we are doing a study, Bible study, quarterly study on the books of Nehemiah and Ezra this time. This is a global study which you can find in the Hope Channel, 3ABN, and many other broadcast stations. We are doing it in Sidama language, which is a language used in Ethiopia. And they sang responsively, praising and giving thanks to the Lord, for he is good, for his mercy endures forever towards Israel. የተወደዳችሁ የእግዚአብሔር ልጆች፣ እንደምን ቆያችሁ? አምላካችን ለዘለዓለም የተመሰገነ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት የእግዚአብሔርን ቃል ለዚህ 3 ወር በእዝራና ነህሚያ መጽሐፍ ላይ እያጠናን እንዳለን ታስታውሳላችሁ። እግዚአብሔር ረድቶን አሁን 10ኛ ጥናት ላይ ነን በዚህ ሩብ ዓመት። የዛሬ ጥናታችን መታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ከዕዝራ ምዕራፍ 3 ቁጥር 11 ይሆናል። ምናልባት ይህንን ጥናት በዋናነት የምናደርገው በሲዳምኛ ቋንቋ ስለሆነ በአማርኛ፣ በእንግሊዝኛ በተለያዩ ጣቢያዎች ልታገኙት እንደምትችሉ ልንጠቁማችሁ እንወዳለን። በአማርኛ ኢትዮ ሆፕ ቻናል ያዘጋጃል። በዩቲዩብ፣ ፌስቡክ አድራሻ ላይ ታገኛላችሁ። እንደዚሁም ደግሞ በዋሽንግተን ዲሲ ሰባተኛ ቀን አድቬንቲስት ቤተክርስቲያን የዩቲዩብ እና ፌስቡክ አድራሻዎች የትንቢት ቃል አገልግሎትም እንደዚሁ ይገኛል። ዕዝራ ምዕራፍ 3 ቁጥር 11 ቸር ነውና ለእስራኤልም ምሕረቱ ለዘላለም ነውና እያሉ እግዚአብሔርንም እያመሰገኑና እያከበሩ እርስ በርሳቸው ያስተዛዝሉ ነበር ይላል። Baxantino roduuwa, tenne qummeessu base nabbaweemmo. Izra maxaafa fooliishsho 3 kiiro 16 aana noote yaate. Shaqqadohona Israeelirano maarosi hegeretena yitayi Maganuno guwissayinna galattayi hagiirruyi faarsitu yaanno. Tenne aana addi addi xa'mo kayiseemmo paasterira xaa geeshsha Maganu mini minamanna umi widoonni hiitto dadillisawo duduwi Nehemiwa dayita hiittono dadillita la'noommo. Maganuno addi addi yannara dagate nugussano kayisanni minesi hiitto asse danchu daninni dana amadisiisa hanafiyota la'noommo. Addi addi qarrino mereeroho tuncu yinonsata Maganu hakkuyi baaluyino sayiseyonsata la'ne techo faarsote daafira hagiirru daafiraati la'neemmohuna. Paasteru umi xa'mo'ya ikkitaahu singing the songs of the Lord ወይም የእግዚአብሔርን ምስጋና መዘመር mootichu galata faarsa yitawo hedo aana hanni Maganu qaali mayyaannoro haransite worattonke. Nahimi maxaafa 12 fooliishsho kiiro 24 kayise 25 geeshsha nooha la'nayote Yerusaalamete huxxi huxxame goofihu gedensaanni gimbe loosante goofu gedensaanni hatte gimbe maassi'nanna maassote barra lame jajjabba koyere lame kalaqqeota la'neemmo. Izirinna Nahimi lame jajjabba koyere kalaqqe mitte koyere guraanni mitte qiniiteenni katama zoortayi Yerusaalamete huxxi giddo haaro huxxameyo huxxi giddo zoortayi guranna qiniiteenni hadhiyo faarsitayi Magano marte mittowa xaaddawo yaate እና lowo geeshsha hagiidhiteyota la'neemmo. Izirinna mitte kware Iziri massageyo layikkita Nahimi mitu mitu manni mazmure mazmure qimamete yaanno. Koye woxira sagalete wodhinayi qimameeti yaanno. Ane kayi hakku horo andi adheemmorichooti. Matsaafuno mazmure qimamete yaanna dimacciishshoommo. Mazmure diqimametenna umise sagalete. Maganu elto giddo mittete. Qaalu giddo mittete. Taalo darga afidhinote beetekiristaanete giddo kuni aliidiho kuni woriidiho mazmure woriidite kuni aliidiho yinayiri dino. Sagalete mazmure no. Faarsono yaate. Daawiti faarsaancho ikkinota anfoommo. Addi addi aynati faarsote massaarinni kirrete loonsoonnihunni goguyi saadate gogi loonsoonnihunni addi addi aynati Uduunnicho horonsire Daawiti callichisi ikkikkinni wole isi ledo faarsaare kalaqe insa ledo mitteenni ikke Magano faarsinotaati la'neemmo. Daawiti mazmure maati yine xa'miniro mazmure dishiima wole coommishate calla wodhinanni qimameeti yaana dimacciishshineemmo. Mazmure umise qaaleho. Umi zeena zeena yinanni maxaafa lemiina onte kiiro leete kayise settu geeshsha nooha la'neemmo wote lame xibbenna settayina onte zammiraane kiironsa yaate. Lemiina shoole group lemiina shoole gaamo lemiina shoole gaamo tonaalame tonaalame amaddinota yaate. Tonaalame tonaalame amaddinota lemiina shoole gaamo beetekiristiyaanete faarsita faarsaano la'neemmo. Mageeshshi geeshsha mazmure darga uyinoonniro la'ne. Faarsaano baalu faarsita Maganohona kayinni loosonkeeti yite faarsitaarira paastorootaho qeesootaho kaffallanni gede wo'ma yannansara kaffalleenna damoozuyi loossanno yaate. Mazmure sammite qimame calla ikkitoommero qeesootahono insarano mitteenni kanfalla yaate. Hakkoye calla ikkikki faarsitaare doorrayi woteno Leewaawete qeesootu woganenniiti doorrayi. Mazmure woy faarso minshe maa'ninse dila'no. Qeesoota lamewa beenke gamu qeesootu looso loossara wole qeesootu assitare assitara gama kayinni faarsote kaa'litara faarsaanono qeesootaho kawaa noorino leewaawiyaanino insa faarsitaarino insa giddonniiti doorraayihu yaate hatte saatera Faarsaanote loosi shiima dikkiyo, minshe la'nayiha dikkiyo, qeesootu ledo taalo. Qeesootu ledo taalo. Maa'ninse la'nayi looso dikkiyona. Xa beetekiristiyaane maassantu wote lame jajjabba beetekiristiyaanenna Yerusaalamete huxxi goofeenna hakkoye huxxa maassi'ni barra lame jajjabba kwayere kalanqeenna mitte kwayere Iziri kun jajjabbu manni yaate mitte kwayere Nahimiyi gashshaanchu massagiyota la'neemmo. Gashshaanchu Nahimiyi massagiyo yeemmo wote mageeshshi geeshsha faarsaanote loosi ayirriyoha ikkate ikkiyota la''ate dandiineemmo. Mito mito wote maa'ninse la'neemmoti no. Qixxaambummokki faarsaanono qixxaabbukki beetekiristiyaane daggaawoti no. Mito mito wote faarsote darga duyineemmo ninke. Kayi Maganu qaali giddo faarso lowo darga afidhinote yaate. Iziri maxaafa kunni Nahimi maxaafa la'neemmote. Paaster Maganu maassirohe dancha gede assiteeti woroottonkehu. Baxantino roduuwa xa paasterino yiinte gede Maganu mini giddo faarsote woy galataho uyinanni base lame widoonni shiimare doogo sodhanna la'nanni. Mitte woyna paasterino yiinte gede mitu mitu manni faarso base oanno ikkihu noota isi faarsote uulla aana massi'nanni yaannohu nafu macciishshinannita mitu mitu qaagginikki digattinanni. Maa danchu hee'reenna te uulla aana gordo marre faarsineemmo kowiicho isi dasiissa yitaa geya iillaa mannino noota la'neemmo. Wole danaannino faarsonna faarso calla magansi'ra asse la'aa mannino noota la'neemmo. አማራ ፊልም እንደውም አምልኮ ይናይና አሁን የእግዚአብሔርን ቃል እስክንሰማ በአምልኮ እንቆያለን። ሀቶ ሀቶ ይናይ magansi'neemmo xa Sambatu timirte dagga geeshsha woy gooffa geya yinayi. Magansi'rate yaa hattoo mannira faarsira calla labbe leeltaa mannino noona Maganu qaali kayi wona paasterino yiinte gede faarsote lowo baseeti aannohu faarso qaalu gede huuccattote gede farci'rate gede addi addi magansi'rate bissa gede mitte jawa base afidhinota ikkitinota la'neemmo yaate. Paaster Maganu maassirohe. Hanni tenne faarsote magansi'ra ledo amadame kae purification woyim keeraa'mate yinanni hedo qaalu giddono noona mayyaatero xawisattonke. Xa ninke la'nanni hee'noommohu Nahimi maxaafaatina 12 fooliishshora kiiro sajjoote aana qeesootu Leewaawiyaane umonsa keeraansidhu, dagano keeraansitu, waalchono huxxano baala keeraansitu yaanno. Maganunnirichinna Maganu ledo xaadinori baalu keeraancho ikkate hasiisanno. Huxxu nafa gatikki. Daga baala Maganunnihu Maganu keeraancho xalala Magano ikkino daafira Maganu ledo amadameworichi baalu isi horonsi'raarichi baalu likkete aleenni ayirriyoho yaate, xalalaho yaate na umonsa xalashshidhu yaate. Ise xalalaho yaa Ingilizenyu pure yaanno qaali mayyaate yine la'nammora hasi'reemmo. Xalalaho yaa woyim pure yaanno qaali wolirichi karsamiyokkiho yaate. Xa worqetero wolirichi worqe ikkiyokkihu karsamiro worqete giddo worqe ikkiyokkihu karsamiro hatti worqe xalala worqe dikkitino. Hatte worqe xalallinyi baio yaate. Hatte xalalle hooggiyo hatti worqe yaate. Maara worqe ikkiyokkiri karsamiyose giddo siwiilu wolu karsamiyo. Ado dancha adooti ado callate yineemmote giddo wayi karsamiha ikkiro wayi xalalano ikko dancha waano ikko hatte ado waa karsinoonnita hidhate hasi'raahu dino. Mayira ado ikkinokkirichi karsamino yaate. Ado wayinni ledo karsine hirroonni daafira woyim ado wayinni ledo karsine anganni hee'noonni daafira ado ikkinokkiri giddo karsamino daafira ado calla dikkitino hatte ado. Uminkewa dangeemmo wote heeshshonke giddo Maganu hasi'raakkirichi worichi karsamiha ikkiro hakkoye mancho xalalaho dinayi yaate. Angoolenke surrenke xalala ikkate hasiissawo, coyi'neemmori xalala ikkate hasiisawo, gobbayidino giddoodino Maganu manni xalala ikkate hasiisawo. Wodaninsa keeraa'miyori xalala wodana afidhiyori maassantiyoreeti Magano la'annona yaanno. Maganu qaali. Ani Magano laate hasi'reemmo. Magano laate hasi'reemmo. Xa tenne baatto aana hee're ayyaanaame ille'ya la'ammosira hasi'reemmo. Mitto barra kayinni ayirrinyu daanno wote albasiinni uurre la''ammosira hasi'reemmo. Koye hee'nalla ayyaanaame ille la''atennino la''ate hasi'nirono daanno wote albasii uurrine albaanni albasi la''ate hasi'niro xalala wodanaati hasiisaahu. Kunnira xa konne darga la'neemmo wote Leewaawuyaane qeesootu umonsa xalashshidhu. Umonsa keeraansitu. Hakkuyi gedensaanni dagano wole huxxa nafa hakkawote hige insa noo woganni kakkalo qixxeessite mundee kissino yaate. Gerechu mundee Yesuusiwa qolte qolte leellishshaate hatti mundee. Hakkawarono ikko tewono manna xalashshitaati isi mundeeti. Gerechu mundeeti wole dino. Isenni xalaltinota la'neemmo. Mayiraati hasiisaahu umi Yohaannisi mitte kiiro lamalate honsu geeshsha nooha la'neemmo wote mayyaanno qaalino umi Yohaannisi fooliishsho mitte kiiro lamalate honsete geeshsha nooha la'neemmo wote ninke caabbichunni isi caabbichu noota anfoommori ninke isi ledo ninke caabbichunni ha'nummoro isi ledo mittimma noonke yaate. Isi ledo mittimma noosihu caabbichu itara isi caabbicho tunsicho degennino isi. Isi loosi tunsichu looso caabbichu loosooti Yesuusi loosi. Ani iso afoommo taari baalu ani isi ledo mittimma nooe taari baalu caabbichunni ha'rate hasiissaansahu ya. Caabbichuy ha'nanniiti leellinsheemmo isi ledo noonke mittimma. Isi ledo mittimma noonke yinanni kayinni tunsote ha'nummoha ikkiro kaphaanote ninke. Xaano woroo la'neemmo wote cubbu dinonke yinummoha ikkiro ninke kaphaanote. Cubbonke kayinni cubbinkera kayinni maaro e'nummoha ikkiro maaro xa'mi'nummoha ikkiro isi gatora yaankera ammanaminoho yaanno yaate. እና Yohaannisi konne xaafihu ayiraati hakkawote isi Yohaannisi waro kaphu masaalaano kaphu rosiisaano no notice yinayire hakkuri cubboho yinayiri dino yiteeti ammantawo manchu maalisi aana assaahu kuni maalu ogoroholla waanna lubbo giddo noote ikkina kuni maalu gobbaanohu ogoroho waaga dafi'no hakku kounni gobbayidi maalinni assinayirichi Magano dihanqisawo. Manchu xa soorrawote maalisinniitilla soorrayi noohu maalu waaga afi'noha dikkino ba'aaholla gedensa hunnayiholla. Konnira cubbo yinanni dino yaansaati. Insara dee'ni cubbu dino yinummoha ikkiro umonkeeti dongeemmohu. Cubbinkera maaro eateeti hasiisaahu. Xaano ninke Maganu ledo mittimma noonke yinanni hee'ne tunsote ha'nummoha ikkiro hakku ninke kaphaanote yaate. Maganu Maganu xawaabbaho. Maganu ledo mittimma afi'nohu xawaabbahooti harannohu yee kulannaati la'neemmo. Na konne baala la'neemmo wote cubbonke aagintaawa, maaro ea, keeraa'ma, keeraancho wodana afi'ra tenneeti yaate. Na Leewaawiyaane hatte beetekiristiyaane minte guddu gedensaanni assitu huxxa Yerusaalamiya huxxite gudduhu gedensaanni assitu konneeti yaate. Beetekiristiyaanete huxxi huxxameenna beetekiristiyaane biiffeenna wodanu biifa hoogiro mayi waagi? Xa la'nayihu dancha beetekiristiyaanenna biiffino beetekiristiyaanenna biifinokki wodanaati la'nayihu mannu mereero. Lowo geya seekkine buurroonni beetekiristiyaane, seekkine hayishshinoonni beetekiristiyaanenna xureyo wodanaati la'nayihu. Wodanu xureenna beetekiristiyaane biiffuro waagu dino yaate. Na kunnira qeesootu kaanaate balaxxe umonsano xalashshitu, hizibeno xalashshitu yaanno la'neemmo. Lowo geeshsha hasiisaarichooti hakko yaate. Paaster Maganu maassirohe danchu daninniiti tenneno xawisoottonkehu. Baxantino roduuwa Magano galanteemmoha ikkiha ikkiro galatinke kaimino umo ikkinohu Maganu baxillisi hattonnino ninkera cubbinke asse maariyonke maarooti. Hakko daafo xalalate yinanni woyite Yesuusi mundeenni ammanate hayishshi're cubbuyi hurate yinanni woyite galataho. bayira korkaata ikkiteotano la'neemmo. Maganoho bayiru galati iillosi. Kowiicho mitto coye calla yee suffawo xa'mora sa"a hasireemmona, mitu mitu manni kayinni tenne xalalate yinanni hedo qaalu yaannohunni gobba asse adhayi shiimare sorote widira hige haranna la'neemmo. Hakkuno mayinniiti? Hayi ani xalala di''ikkoommo, ani qarru nooeho, ani cubbaataamoho yee umosi Maganu widira daatenni magansi'ratenni badhe qolana la'neemmo. Halaalenko cubbunna Maganu mitte haraare di''ikkino. Kayinnilla Maganu baxinohu cubbaataamma ikkinota anfe cubbinkeno hayishshe keeraanchimma fushshankehu iso ikkinota anfe hee'noommo gede isiwa dangammora hasiisannota la'neemmo. Mitu mitu manni Qiddus Qurbaanete yinannita Mootichu Hurbaateeti woyim The Lord's Supper yinannita Maganu mine uyinanni barra umi widoonni hatteera albaanni beetekiristiyaane wo'mite heedheenna hanni fulle lekka hayishshi'ne hingeemmo yinanni woyite daratu manni nafu daannokkita la'nanni. Mannu fule harayi maa haratto rodoo, mayira haratta rodoo yinanni woyite ayi ayi ani kunni kuni anera diikkaaho yee ani cubbaataamo konnira diikkoommate diikkoommoho yaanna la'neemmo. Baxantino roduuwa halaalenko qixxaawanna meessaneene la'a balaxe qarru nooro taashshira Maganu qaali hajajaote. Kayinnilla Magano galattawori Maganu magansidhawori xalaltewore sokkaano ikkiteworeeti yaanno qaali dino. Baalunku cubbaataamoho. Maganu widira daye kayinni xalale iso magansi'rawo iso galaxxaaha ikkinota Maganu qaali kulanke yaate. Paaster Maganu maassirohe. Suffaho xa'mo'ya wonano kayisoottona lame jajjabba galatu gaamubba woyim kwayerubba yaanno Maganu qaalina mayyaate hanni xa woyite woyite ninke beetekiristiyaannawa la'neemmo woyite kwayerete yinanniti woyim galatu gaamooti faarsote gaamooti yinanniti mite woy 10 manna amaddiyote 15 amaddu isi jawate yinanni lawaae. Kowiicho kayinni maalalsiisawo daninni jajjabba galatu gaamubba la'neemmona mayi rosono afi'neemmowanni Maganu qaalinni worattonke. Ninkewa rosaminohu maati faarsaanote yinannirichote qaaqquulle osooti shiima osooti. Seenne adhihu gedensaanni woy meyaati mine assidhuhu gedensaanni hatte gaamo giddora de'ao la'nanni woyte sikkiyote rosaminohu hakkoyeeti. Qaaqqo iltewoti oosote ama hattee gaamo giddo fultannaati la'neemmohu ikkiyote. Rosu gede assine ha'ne ooso anni faarso qixxeessitanke ooso ooso calla nayi faarso oosoyita ikkiteho gede assineeti la'naho yaate. Jajjabbu ofollella la'a macciishsha. Maganoho jawaho yinannihu ayeti? Maganu jawaho isi zuufaanesi aana ofolleho baalunku qaaqquulleho. Baalunku isi oosooti. Anino ane beettino Maganoho lamunku qaaqquulleho. Baalunnite yaate. Nugusichu Daawiti nugusaho nugusu kirrete loonse massaara haare uduunnicho haare godo'layi faarsiro Iziri kwaarete maricha ikkiro Nahimiyu gashshaanchu beetekiristiyaanete hatte faarsaanote maricha ikkiha ikkiro la'e mageeshshi darga uyinoonniro faarsu di qaaqquulle osote callana qaaqquulluno faarsawo jajjabbuno faarsaakki mikinaati dino. Maganu dancha assiyonsari baalunku. Maganu dancha assinosikkihu ayino? Hagiidhitinoonniro maasso yaanno Maganu qaali. Hagiidhu ki'ne giddo hagiidhinohu hee'riro maasso yaanno. Faarso. Dadilleho hee'riro kayinni huucciro yaa. Hanni tiyo mare hagiidhe dayemmo yine ha'nara dikkino, hagiidhinoonni daafiraati faarsinannihu ikkina hagiidhinara dikkino faarsinannihu. Mito mitote mannu mite mite dadilliro mite mite hanni beetekiristiyaane mare shiinqicho geeshsha kubbe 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 hakkoye hawe qarrasi hawe daara faarso hatte guddayira horonsi'rawotino no. Didadilloommo daafira hagiidhamora rayinoommona hagiidhoommo daafira hagiirre'ya Maganoho kulammoraati faarseemmo. Hagiidhinohu nooro faarso, Maganoho faarso. Na lame jajjabba kwayere kalaqqe gaamo kalaqqe mitte kwayere isiri mitte Nahimi massagi. Hakkii sa'neno la'neemmohu lowo darga matsaafu giddo faarsote bayicho uyinoyita la'neemmo. Zetsaati maxaafa tonaa onte mittenna lame la'neemmo wote Israeelete ooso baara fultu gedensaanni faarsote Magano galattinota la'neemmo. Lowo geya insara iillihonsari massaarichooti. Israeelete Gibitsete borojjimmate gobbayi fultiyo, badheenni diinu shorrayi noonsa, albaanni baaru no, guranna qiniite ilaalaho, higgawa hoogge badhe higguro diinu qasaansa, alba higguro baaru no. Mamiichira e'awa hoogge heedheenna Maganu xagge kalaqe baara lamewa ganaa gede Muse xa'meenna Muse baara siqqosi ganeenna baaru lamewa beehameenna baaru giddoonni moola darga kaxxite fultu. Diininsa insa harunse marrohu itame gati. Hakkuyi gedensaanni Maganu gedeehu wolu dino dayi likkete alee hagiirrensa faarsotenni leellishinota la'ne. Hatte faarso hiittootero wodanchate dandiineemmo maa labbaatero. Muse rodoo Miiriyaami hatte faarso massaggino. Hatte faarso qaale xaafinohu Muse ikkikki digatino. Israeelete ooso baala gudisante qeellete mazmure, qeellete faarso Maganoho faarsitinota qaalu kulanke. Xaano Iyyoosaafaaxi Amoonaawiyaanete Moaaba lame gare mitteenni qassasira daggeenna insa ledo wona waajjihonkanni Maganu jawaachisheennasi hari waajjitooti ane ledo noommona yee waajjisheennasi jawaachisheennasi fulara albaanni xaano tsoomunna tsalotetenni Magano huucci'rinota la'neemmo. Hakko dargano faarso la'neemmo yaate. Faarso la'neemmo yaate. Goofimarchoho tenne alame tenne alame qarri goofihu gedensaanni gattiyori Maganu albaanni faarsitawo faarso nootano Maganu qaali kulaanke. Ajuujate maxaafa tonaa ontikki fooliishsho la'neemmo wote birciqqote baari aana uurrite yaanno biifeyo dargaati yaate. Hakko aana uurrite baalanka ceattohu Magano alamete nugusa doogokki keeraanchote ate waajjaakkihu isi ayeti loosikki xalalaho loosikki keeraanchoho kunni daafira ate waajjaakkihu ayeti yitanni Gerechunna Muse faarso faarsitu yaanno. Muse faarsooti yaannoti taaga Israeelete ooso Gibitsete gobbanni fultu waro baaru lamewa beehameenna Maganu qeellete sayisinsa gedensaanni faarsitu faarso gedeeta tenne alamete baraha tenne Gibitsete gobba tenne alameta sa'urino goofimarcho hattoo faarso faarsitawo yaate. Faarsotenni hagiirrensa leellishshawo. Kunnira faarso baxxinannikkiri heedhinoonniha ikkiro hadhinoonte hakkiichira faarsote gobbaati hatti gobba. Yesuusi daanno wote hatti gordu mangiseeti yineemmoti faarsote gobbaati. Faarso gibbinanniri heedhinoonniro xaanni hakkiichi faarsote gobba ikkino daafira seekkitine la'inara hasi'reemmo. Faarso baxxinannikkiro hakkiicho martine hagiidhitinanni diitinanni. Faarso giwisaa'nere. Faarso dicubbo abbiyo. Bire cubbu eikki nafa faarso no. Iima sokkaano faarsi'ra hossanno. Xa tenne alame aana qarru iserano faarso no. Tini alame cubbu, cubbaataamu, cubbu anni Seexaanu saenna gordo ha'neemmo woteno faarso no. Faarsonke techo gedeeta ikkate ikka hooga didandiitanno. Cubbonke maarinke yinayita, mooticha rakke amo yinayita, ku'u ko'oyita maarsiisata ikka hoogate dandiitanno. Cubbu dino. Hakko cubbu hee'raakki daafira Yesuusino dayino daafira techonke faarso hakko heedhaana kayi faarsonke techote gedeeta dikkitawo. Assiyonkehura, gatisiyonkehura, kalaqeyonkehura galatu faarso calla ikkitawo. Iimira marreemmote, gordo e'neemmote. Kunnira faarso baxxinannikkiri hakka hakkiichira harate qixxaabbinoonte, hakkiichi faarsote baattooti. Paaster Maganu maassirohe baxantinoe roduuwa baalunku faarsaanote yaate ninke Maganu qaali yaannonkente gede Maganu danchaho yineemmori maarosi anera lowote yineemmori baalunku faarsaanote yaate Maganoho bayiru galati iillosi. Suffaho xa'mo'ya paaster lamete gattaeti hattee giddo mitte kakkalo Magano magansi'rate mayi base afidhino? Hanni kakkalonna magansi'ra Maganu qaali hiittoo la'aaro haranchi worattonke. Wora umonsa xalashshitu, wole dagano xalashshitu yinannita qeesootu umonsa xalashshituta wole dagano keeraansituta la'nummo hiitto assiteeti keeraansitu kakkalotenni gorrite mundeetenniiti yaate. Nahimi maxaafa 12 shoyilina sasete la'neemmo wote Maganoho kakkalo shiqishshinotaati la'neemmo. Kakkalo shiqishshinota baalunkunni maxaafa egenninoommori anfoommona Buluy Kidaanete umi gerechi gorraminohu cubbu eihu gedensaanni Zefitirete maxaafi giddooti. Maganu iqqide dikkino, Maganu hedo dikkino gocu gorrama. Mannu wona cubbu hoogoommero kakkalo dasiisanno. Cubbo loosu gedensaanni Addaaminna Hewaani haqqunnita daro haadhe uddira jammartino saalfatte hakkiichinni kae mootichu gerechu goga uddisiisinota la'neemmo. Hakku gerechi Yesuusiwa qole leellishaho yaate. Albira saalanke diwaahu, cubbonke diwaahu Maganu gerechi Yesuusi daannota kulaaho yaate. Ninke uminke keeraanchimma saalanke dibbaata dikkitino. Addaaminna Hewaani uddiri darchi gedeeti. Hatti Addaaminna hakku Addaaminna Hewaani uddidhu haqqu darchi mageeshshi geeshshaati diwaahu? Mageeshshi geeshshaati keeshshaahu? Giggile ba''aahu. Ninke keeraanchimma hattoote. Maganu keeraanchimmaati. Saalanke, cubbonke dibbaatina. Qeesootu Maganoho kakkalo shiqishshinota la'neemmo. Hatti kakkalo mannu cubbo duqqahu Yesuusiwa qolte leellishshaate yaate. Yohaannisi Wongeela mitte lemiina honse la'neemmo wote Yohaannisi Maximiqichu cuuaanchu Yohaannisi Yesuusi daannoha xeertote laihu gedensaanni mayyii kunaati Maganu gerechi dagate alamete cubbo hunaahu Maganu gerechi kunaati yee Yesuusiwa qole leellishanna la'ne. Yesuusa laiti Maganu gerechi konneeti. Qorontoosi umiha ontenna lamalate ninke faasiki faasikaho Ayihudete ooso gorritaho gerechu no. Ayino Ayihudootu faasiku barra gerecho gorritukki digattawo. Gibitsete gobba fultunkunni jammarte tenne assitayi keeshshitino. Hakku gerechi albira daannoha Maganu gerechiwa Yesuusiwa qole leellishaha ikkino daafira Phaawuloosi Yesuusa mayyii ninke gerechi Kiristoosi ninke faasikaati. Faasikinke Kiristoosi gorramino. Faasikaችን ክርስቶስ ታርዷል። Ninke faasiki Kiristoosi gorramino yaanna la'neemmo. Hakku mayyaate faasikaho gorrinanni gerechi Yesuusaati yaate. Goofimarchohono Yohaannisi ajuujara ontikki fooliishshora la'neemmo wote kiiro leete zuufaanetenna shoole gaxigalla mereero lemina shoolu geerri mereero gorramino gedee gerecho afummo yaa. Hakku gerechi Yesuusaati. Aleenni ontikki kiiro aana doobbiicho afummo yaanno. Yesuusi doobbiichohono gerechohono. Doobbiichoho gerechoho yinoonnihu shaqqillesiiti. Gerechu gede mannu daafira gorrame manna gatisino daafiraati. Doobbiichoho yinoonnihu qeelino daafiraati. Tenne alame qeele, Sheexaane qeele, Sheexaanu qafadinore baala wolaphitawo gede assino daafiraati. Balaxe gerecho ikkihu gedensaanniiti doobbiicho ikkihu. Gerecho ikkinohu doobbiicho ikkaahu. Umosi heeshshi assinohu umosi heeshshi assinohu gorritaasirira sammi yee hari yaanno Isayaasi maxaafi giddo. Gorramara harawo gede gerechi gede sammi yee hari afoosi nafa difanino yaanno. Hakku gerechi doobbiicho ikki gedensaanni na ajuujate maxaafi giddo Yesuusa Maganu gerechooti yaanna la'neemmo. Hakkiichi saeno ajuujate hatte miraafe hatte fooliishsho ontikkita kiiro tonaa lamenna tonaa sase la'neemmo wote kuni lemina shoolu geerri Magano galatanna la'neemmo. Mayyaanni galatawo? Gorramino gerechira. Gorramino gerechira isira jiro, egenno, jawaante, ayirrinyu, galatu, atootu ikkasira hasiisanno. Atoote adhate hasiisanno. Gorramino gerechi jiro, egenno, jawaante, ayirrinye, galata, atoote adhara hasiisawosi. Ayera gorramino gerechira. Woroonnino tonaa sayikki kiiro aanano konne la'ne. Atootu, ayirrinyu, galatu, wolqa hegerewi hegera zuufaanete aana ofollehura gerechoho ikkitosi yaanno. Kunnira hakkawote kaahinaate woyim qeesootu abbitu kakkalo gorritu gerechi Yesuusiwa qole leellishannoho yaatena kakkalo lowo geya hasiissaate yaate hakkawaro. Xa tenne saate kakkalote dasiisawo gerecho dasiisaankera kayinni Magano abbineemmoti galatu kakkalo noonke baalaho. Tewono kakkalo no, hatti kakkalo kayinni Mootichinke Yesuus Kiristoosi gerecho ikke gorramino daafira gerechu kakkalo didaggaana, galatinke kakkalo kayinni ikkiyote shiqqaate yaate. Paaster Maganu batise maassirohe danchu daninniiti Maganu qaale kowiichono xaphi assite woroottonkehu. Baxantino roduuwa faarso galatu lowo geeshsha Maganu qaalinni roso afi'nammo hasiisawo base ikkinota la'neemmo. Ingilizete afiinni Hope Channel yinanni xaabira YouTubete Facebooketeno afi'nayina hakkiicho Pastor Derek yinanni rodii rosiisay mayyi gaamo togo asse rosiisayiti tenne Maganu qaali xiinxallona hanni hattee Museoo gede woy Maganu qaali wona Pastor Beyyene wari base addi additera noo gedee faarso noo gedee magansi'ra wodani'ne Magano la'inayinna Maganu ledo xaaddinay magansidhininku magee yanna ikkawo yee xa'mita baalunku oso'le shiima keeshshikki gatiyo yaanni aguriyota macciishsheemmo. Anenna ki'neti hiittootero diafoommo. Wo'mu wodaninke baattote gottine ninkenna Maganu calla hee'noommo gede woy kayi sokkaanote gaamo ledo magansi'nanni hee'noommo gede ikkine Magano galantummonku Maganoho faarsinummonku magee yanna ikka? Sai sambati faarsonke hattoote ikka? Miteekke ikkitinokkiro mayira di''ikkitino yinanni xa'mino. Hatte xiinxallowano tenne xa'mo kayisinonsa. Maati hanni togo ikke Magano magansi'rate badhe qolaankeri yinanni woyite addi addi hedo ka'inota qaageemmona mitu mitu mayyii Maganu minira marreemmo woyite duhanke adhine ha'neemmo daafooti yii. Halaalenko ati ninkeno la''aate. Daddalaanotero woy rosaanotero woy addi addi looso loonseemmoreetiro Maganu mine ofolline hee'ne woy faarsote aana hee'ne wodaninke bero base woy eembarri base badhe hige kubbanna woy daggaala mala giddo assineemmorichiwa qaafanna la'neemmo. Maganu kayi dihattoo magansi'nanniho. Hatteeraati baalankare agurre iso magansi'neemmo barra Sambata uyinonkehu. Hakko daafo wo'mu wodaninke Maganu widira hinge shinqammora hasiisanno. Wolootu hattoo wodani ikkitino magansi'ranna faarsa ho'laonkeri yitu. Cubboho. Halaaleho. Maganu albaanni aagintaamboyikki cubbi roduu leyono rodoote leyono araaruyinna baxilluyi gundoyi ikki gibbonna cubbi hee'raha ikkiha ikkiro hatto Maganu albaanni magansi'rate gufo ikkaata la'neemmo. Wolootu mayitu mule'ya noo manna la'ayeeti yita. Miteekke hatto wodani magansi'rummaro woy magansi'rummoro eweli ma ikkikka ewelicho hiitto ikkitayi no yaannoe manna waajjayeeti yitu. Hattino ninke la'akka miteekke la'ankera dandiitanno. Hakko daafo baxantino roduuwa ninke di mannu naadankera woy mannu mishankera dikkino Maganu albaanni faarsineemmo. Hakko daafo rodoonke la'nanni amanke annanke mitteenni mittu mitto irkisanna mittu mittu galata gotti assanna sumuu yine hatte Izraoonna Nehimiyaoo gaamo gede faarsinummo faayya. Hakkuyi ka'a kayinni anga kayisummoro mayinaekka togo ikkummoro eweli mayyaannoe yinanni huxi'nanni Magano wodani magansi'rate. Badhe hingammora dihasiisawo. Maganu qaali giddo hatte Museoo faarso gedeeta faarsinanni techono Magano galantammora Maganu kaa'lonke. Paaster dancha hedooti kayisoottonkehu Mootichu batise maassirohe. Gumulote xa'mo'ya ikkitaati hanni magansi'rate giddo qeesootunna Leewaawootu qeechi maati? Hanni magansi'ranna tenne doorantino gaamo amadisiisse Maganu qaalinni hedo aattonke. Nahimi maxaafa tonaa layinki fooliishsho shoyilina shoolete kayinse shoyilina lamalate geeshsha nooha la'neemmo wote Yerusaalamete huxxi huxxame goofihu gedensaanni hakko huxxa maassi'nanna qeesootuno qeesoota ikkitinokkiti wole dagano faarsaanono baalu mitteenni hagiidhitinota la'neemmo. Hagiidhitu yaanno. Hagiirru daannohu baalunku mittee loosawote hagiirru. Qeesootu nookkiwa beetekiristaane giddo hatto hagiirri dino yaate. Hagiirrinke kannasamaawo yaate, xeaawo yaate, wo'ma hagiirre dikkawo hagiirru. Magansi'neemmo beetekiristaanete loosino wo'ma dikkawansa nookkiwa loosa. Wo'ma yannansa beetekiristaanete loossaraati insara uyinoonni. Israeelete ooso baatto beeqqitu wote Leewi garira baatto duinoyi. Baala garira baatto uyinayi Leewi garira iillini wote baatto duinoyi insara. Insa baatto insa iriste Maganoho yini. Baatto aa hoongina mamii ittahoyya? Wolootu ammanaano itinsara loosse afidhuhunni tonnunni mitto abbitaa yaate. Tonne kuntaale badala afi'riro mitto kuntaale abbitaa. Afidhuhunni tonnu mitto abbiteho hakko ayera ikkawo beetekiristaanete leewaawiyaanote ikkawo yaate. Maati insa dargi yiniha ikkiro insa maa Maganunna mannu mereero uurritaareeti. Lowoho darginsa. Mito mito wote hige Maganu qaali gede yaanno gede hara hoogate dandiitanno, insanona kayi darginsa lowo. Maganunna mannu mereero uurrite mannanna Magano araarsitaareeti. Darginsa lowo. Laatinete qaalinni Laatinete qaali kaahinaate qeesoota pontifex yinanni. Xa kaatolikete phaaphaasota pontifi yinanni. Pontifex yaa mayyaate? Buusaho. Buusaho yaate. Mayi buusaati? Manna Maganu ledo xaadissaa buusaati. Ayeti buusu? Di Yesuusaati waannu buusi. Insa loosi Yesuusi loosi ledo mitteenni ha'raaho yaate. Yesuusi wokkiilootaati. Mannunna Maganu mereero uurrahu di Yesuusaati. Ninke kayi xa tenne saatera iso illenke la'neemmokki daafira tenne uulla aana tenne uulla aana mannunna Maganu ledo uurrite manna Yesuusi ledo xaadissaari mannu daafira xaloote assitaari huuccitaareeti yaate kaahinaatete yinanni manni. Kunnira loosinsa lowo geeshsha lowo geeshsha hasiisaho. Insa nookkiha beete meqidese no yaate didandiinanni hakkawaro. Insa nookkiha beete meqidese no yaate didandiinanni hakkawaro likkete alee hasiissanno. Na mito mitote kayi maati lowo geeshsha waajjishannorichi mannu Mito mitoota likkete alee ikkiyo darga aannonsara Maganu gede asse la'awo dargi. Mito mitoota kayinni insara hasiisaansareno ho'lineenna woy insara hasiisaare ho'lineenna likkete alee minsheenna ittaare aggaare hoogge baattonsa loosidhara hadhaawotino. Xa Nahimi yannarano mito mitoote qeesootaho mannu aannoti tonnu mittu aanno ikka hoogeenna loosinsa mito mitoote uurrayi ka'aawoti. Ittaare hoggawote ikkitawo baatto loosi'rate hadhawo. Daddalinsara hadhawo. Wolu assawo gede assate hadhawo. Insa kayinni Maganoho calla loossara loosinsa hakkoye calla ikkate hasiisaare. Xa tenne saateno mannu beetekiristaanete mito mito wote asiraatesinna Maganoho uyinanni asirootaati abbaakki daafira Maganoho loossa wongeelaawe gate loosidhayi badala shuqu'nitayi buna xinqidhayi hossawo uyinayinsa beetekiristaane uyitansa sagale insanna oosonsa worsaakki daafira mito mitowa likke dalee basi'noha la'nanni. Kanaadate yitaari daddalte beetekiristaane uminsa suuqe gede assidhe woxe likkete alee abbidhe duroo'mite heedhaawi. Mito mitowa kayinni kaanaate beetekiristaane uyitawo sagale calla heedhawo daafira beetekiristaane insanna oosonsa duushshitawo sagale uyitaansakki daafira hudidhaa dargi. Kaahinaate hasiisawo, qeesoota hasiisawo beetekiristaanete giddo. Insa nookkiha loosu diwo'ma. Insa nookkiha mannunnita ayyaanaame heeshsho dikaajjita. Kunnira kawanna ka'a la'ne insa looso ayirrisate hasiisawo. Loosinsa tenne uulla aana Yesuus Kiristoosa wokkaltaareeti yaate. Hakkawaro noori hakko kakkalo shiqishshaareeti yaate. Paaster Maganu batise maassirohe danchu daninniiti qaalu yaannota hawaansite woroottonkehu. Ikki woyiteno atino addi addi yannara kayisattonte gede Maganu qaali xawise wora gede Maganu coye taashshine ka'a kawa raga baikki assinaraati woraahu. Ingilizete afiinni balance woyim Amaaru afiinni miizaanaawinnet yinanni. Bisinke giddono kalaqisi giddono Maganoho tini baalanka coye gura qiniite taashshine miizaanaawe asse wora bayira base afidhinota ikkitinota la'neemmo. Lawishshu geerra maxine ita hoongummoro xibbu kalaqama lubbote hee'ne dianfeemmo. Maxine heeshshote hasiissaareeti. Kayi maxine calla intummorona maxine batidhurona maxinete batinyino xibba abba wole xibba. Hakko daafo sagalenke giddo hasiissawo geeshshi maxine no. Baalanka coye hatto assine la'nammora hasiisawo. Gide la'neemmo woyite gidu xeena hasi'rawo. Xeenu hoogiro gidu ba'a. Xeenu labbatiri hakkuno gide hunawo. Hakko daafo hasiisawo geeshshi xeenaati kaashshinkera hasiisawo. Wona paasterino yiinte gede xa qeesoota mitu mitu manni Maganu ledo taashshe la'amanni no. Insano ninke Maganoho taaloreeti. Cubbo gatona yineemmo, banxummoha gordo eessineemmo, fushshineemmo yitanna la'nanni. Hakku Maganu qaali aanno ayerano aanno base diikkino. Wona yiinte gede kayi mitu loosonsa taashshite loosate nafu qarrantanna la'nayina mayiraati qarrantaahu yine la'neemmo woyite ninke ammanaanote ammanama hoogate ledo amadamino coye ikkinota la'neemmo. Umo assine kakkalote daafira shiqinshoommo. Paasterino yinte gede techo gerecho haa'ne gorrate beete meqdese woy giirate kakkalo assine dishiqinsheemmo. Kayinnilla Maganu uyinke giddo tonnu angayi mitte Maganu yite wole wole fajjote sixootino ወይም atootino Maganu mine irkisa hasiissaanke yaate. Tenne xiinxallo giddo hee'neenna mitte wodani'yara daggino hedo hanni hedde Maganu looso woyim Maganu asse hedeyo gara. Israeeli ooso 12 gareeti. 12 gare giddo mittete Leewi ooso ragidheyo ikkiti baatto uyinoyinsa ikkiti yaate. Hatto yaa mayyaate? Gattuti 15 gare ammanante noonsa giddoyi 10 angayi mitte abbitoommero Leewi ooso 12 abbiyota 10 angayi mitte afidhe diwolootuyi ajjena wolootuyi isi mulluri gottite nafu atootuyi heedhara Maganu hedootinka. Kayinnilla mannu ammanama hooga insa aanano loosu aanano dagoomu aanano qarra kalaqqayi noota la'neemmona kalaqqinota la'neemmona techono ninke qorophinammo hasiisawo Maganoho hagiirruyi afiinke galata faarsonke womaashshinkeno galatanke shiqqi assinammo hasiisawota la'neemmo. Paaster Mootichu maassirohe dancha xiinxallo assine Maganu kaa'leennanke gumulote widira hinge dangoommo. Baxantino roduuwa daggawo lamalara xiinxallonke birxichi The Backslidden People ወይም ወደ ኋላ ያፈገፈገ ህዝብ badhe higge gatteyo woy kayinni ammanatewiinni lekka badhe qolteyo daga yaanno birxichinni Maganu qaale xiinxallineemmoha ikkawo. Tenne xiinxallo afidhinayi yine ammanneemmo. Afidhinoyikkino heedhiniro internetete aana afidhinayi woy kayinni hard copy ወይም attamanteyota afirateno ayirritaa'nene diammanneemmo. Teessonkera borreessitininkero ወይም bilbiltininkero hansammo'nera woy afidhinayi doogo qineessinammo'nera banxeemmo yaate. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallo Mootichu duuchate maassi'rayinota la'neemmo. Ko agani giddo YouTubete teessonkera mannu mageehu lairo mageehu share assiro like assiro qummeessu daannonkena aganu aganu lophitayi noota la'neemmo. Ki'neno tenne xiinxallo woleho iillitawo gede like share assate halamme Mootichu maassiro'ne techo xiinxallo gudate galanto. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki bayira maarokki baxillikki hegereha ikkeyo daafo maarokki hegereta ikkiteyo daafo su'mikki maassamo. Techo xiinxallonke kaa'loottonke maassami daganke gobbanke baattonkera noo beetekiristiyaane addi addi daninni heedhe ate hasidhawo roduuwa towatattora kaa'lattora huucci'neemmohe. Annankenna Mootichanke ninkeno ate qaale beeqqine macciishshaanonkenna daa''ataanonkeno ate lekka hundaanni ofolline atewii ronse kuni qaali kayi horote ikkinkekki gataakkire gataare ikkineemmokki gede kaa'linke. Maassami banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Daggawo lamalara togoo xiinxallo ixaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkitto maassamme. Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshinonkena Arenke belanke macciishshe qolena Guweenyu ikkosi indidonkefena Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshinonkena Arenke belanke macciishshe qolena Guweenyu ikkosi indidonkefena.